Манаран каҫ килсен, каҫхи кунӑн мӗлки уйсене ыйхӑпа хупласан, йӗркерен-йӗркерен тӗрлӗ шухӑш йӗрки пуҫӑма пуҫтарӑнма пуҫласан, ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлки кӗлетки пуҫӑма курӑнать аякран. Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗрхи хушшинче чӑваш ҫӗрӗ мана курӑнать. Юман тесе хуратпӑр. Пирӗн ырлӑхпа пилпе пултӑр. Ватта курсан пичче тетер, ҫамрӑка курсан тӑван тетер. Суха сухалакан пултӑр, ҫӑкӑр ӳстерекен пултӑр, ашшӗ-амӑшне пӑхакан пултӑр. Эй, хура халӑх, эй, ял-йыш, ӑна пил парар. Тӑрри хуманнӑ юмана сунарӑм. Анчах Аштра ларать вӑл халиччен, йӑвантараймӗҫ ун тымарӗ тарӑн. Эс, халӑхӑм, ҫав юман пек мар-им, шалта сан тымару, тураттусем те йышлӑ. Юман аттем, эп санӑн йӗкелӳ. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе вӑй-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ырӑ вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пурӑнта, ярӑнса кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа хӑртман та мар-тӑр, вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш аталану партийӗ 20 ҫул тултарни уявӗ пуҫланнине пӗлтерме ирӗк парсамӑр. Халӑх умне Чӑваш аталану партийӗн йӗркелӳҫисенчен пӗрне Николай Егорович Лукьянова чӗнетпӗр. Ытарса пӗтермелле марскерӗмӗрсем. Чи малтанах сире пурне те. Чӑваш аталану партине йӗркелесе яни 20 ҫул тултарнипе саламлама ирӗк парсамӑр. Вӑл событи пулса иртнӗренпе пуҫ йӗри-тавра шутламалӑх, ӑна анализламалӑх, ҫав вӑхӑтчен пуҫтарӑннӑ опытпа усӑ курса паянхи чӑваш наци аталанӑвӗнче туса ирттермелли ӗҫсене палӑртмалӑх вӑхӑт ҫителӗклех иртрӗ темелле пулмалла. Хам тӗп сӑмахӑма пуҫличчен чи малтанах эп ҫак событипе ҫыхӑннӑ икӗ япалана акцентласах каласа хӑварасшӑн. Пӗрремӗшӗ. Ҫав кун таранччен чӑваш халӑх историйӗнче халӑх наци интересӗсене хӳтӗлеме хӑйне хӑй политика партийӗ тесе ят парса йӗркеленнӗ организаци пулман пулнӑ. Апла-тӑк чӑваш халӑхӗ хӑй те, ун интеллигенцийӗ те ҫав вӑхӑтчен ун таранччен хӑюланса ҫитеймен пулнӑ-тӑр. Вӑл вӑхӑта эпир ҫакӑнта ларакансенчен нумайӑшӗ пурте тенӗ пекех астӑватпӑр, ун пек ӗҫе тума тытӑнма самай хӑюлӑх кирлӗ пулнӑ. Самана урӑхларах ҫаврӑнса кайнӑ пулсан ун пек пуҫаруҫӑсем репрессиленмесӗр тӑрса юлма пултарайман. Чап факт пек вӑл чӑваш халӑх историйӗнче пуҫласа хӑйне хӑй наци интересӗшӗн кӗрешме йӗркеленӗ пӗртен-пӗр политика партийӗ пулса историне кӗрсе тӑрса юлчӗ. Апла пулсан тав тӑвар Чӑваш аталану партийӗн йӗркелӳҫисене. Иккӗмӗшӗ. Чӑваш аталанӑвӗ партийӗ Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче наци патшалӑхӗсенче чӑннипех те политика партийӗ пек официаллӑ майпа регистрациленнӗ пӗртен-пӗр организаци пулса тӑрса юлчӗ. Ӑна вӑл вӑхӑтри законсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Юстици министерстви регистрациленӗ. Кун пек япала та вӑл ман шутпа питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен пирӗн патшалӑхӑн хӑйӗн ун пек ӗҫ тума вӑл вӑхӑтра хӑю ҫитермелле пулнӑ. Чыс та мухтав уншӑн хамӑрӑн тӑван патшалӑхӑмӑра, республикӑн Юстици министерствине, Питӗ пысӑк тав вӑл вӑхӑтра министр пулнӑ Николай Васильевич Яковлева. Анчах та чӑваш наци юхӑмӗ вӑл чӑваш аталану партийӗпе кӑна пуҫланман паллах. Чӑваш аталанӑвӗн партийӗн ун тымарӗ пур, вӑл патвар та тарӑн тымар. Вӑл ӑҫтан, мӗнлерех е мӗнле пуҫланса аталанса кайнӑ-ха? Ҫавӑн ҫинчен хам мӗн шутлани пирки темиҫе сӑмах чӑтӑр кӑштах. Хӑйӗн вӑрӑм ӗмӗрӗнче пирӗн халӑх Элкер калашле пайтах хӗн-хур айӗнче асапланса пурӑннӑ. Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче тӗпленсе пурӑнма пуҫланнӑранпа тӗрлӗрен патшалӑх тытӑмӗнче пулма лекнӗ пире. Тутӑнурта Хусан ханлӑхӗ те Мускав княҫлӑхӗпе Раҫҫей импери таранчченех ют халӑх йӗркеленӗ пӗр политика тытӑмӗнчен тепӗр политика тытӑмне куҫа-куҫа пыма лекнӗ пире. Тӳрех каламалла, вӗсенчен пӗринче те пирӗн халӑх хӑйне кирлӗ пек саркаланса пурӑнайман. Официозла пропаганда эпир каярахпа вырӑс патшалӑхла лекни вӑл пирӗн халӑхшӑн хурлӑхран ырлӑха куҫни тенине айвансем анчах ӗненме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ку таранччен историнче нимӗнле патшалӑх та, нимӗнле халӑх та тепӗр халӑха ырӑ тӑвас, ӑна пуйтарас та лайӑх пурнӑҫ туса парас тесе тапӑнса ярса илмен-ха пулман ун пекки. Тапӑнаканни вӑл яланах хӑй ярса илекен халӑха пусмӑрласа, унтан хырҫӑ та куланай пуҫтарса, хамӑн ҫавӑнпа хӑватланас та пуйса ҫӗкленес тесе анчах шутлама пултарнӑ. Экспансилекенӗн, колонизацилекенӗн, оккупацилекенӗн урӑхларах тӗллев те пулма пултарайман. Ҫавӑнпа та Раҫҫей империйӗнче ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче пулса иртнӗ. Политикӑпа экономика тӗлӗшӗнчен питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ событисемччен пирӗн халӑх хӑйӗн историйӗнче юттисенчен мӗн чухлӗ асап туса ирттерни пирки калама та кирлӗ мар. Раҫҫей империйӗнче чӑвашӑн, ытти пирӗн йышши халӑхсенни пекех, политикӑпа право статусне палӑртман та пулнӑ. Ун пек тумалли пирки шутламан та, шутлама та пултарайман. Раҫҫей империйӗ вырӑс халӑх патшалӑхӗ анчах шутланнӑ май пирӗн халӑх пиккисен статусне инородцы тесе анчах палӑртнӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та импери ҫавнашкал тытса пыракан политика вырӑс мар ытти халӑхсене, ҫав вӑхӑтрах чӑвашсене те пач та килӗшме пултарайман паллах. Вырӑс мар халӑхсем хӑйсен прависемшӗн кӗрешме пуҫлани те ытти тӗрлӗ сӑлтавсемпе пӗрлех империне шалтан аркатса 17-мӗш ҫулта вӑл политика системӑна тӗп тунин пысӑк сӑлтавӗсенчен пӗри пулса тӑрать. Ытти аталаннӑ халӑхсем пекех чӑвашсем те 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче хастарланса тапраннӑ, тӗрлӗрен организацисене пуҫтарӑнса халӑх шӑпи, унӑн малашлӑхӗ, пуласлӑхӗ пирки шухӑшланӑ, калаҫнӑ, тавлашнӑ тата тӗрлӗрен ӗҫсем те тунӑ. Вӑл вӑхӑтри чӑваш националисчӗсем туса ирттернӗ ӗҫӗн историллӗ тӗп результачӗ РФСФСР ВЦИКӗпе Совнаркомӗ 1920 ҫулхи июнӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫӗ ҫинчен ятлӑ декрет йышӑнни пулса тӑрса юлать. Ҫак аслӑ документ вӑл чӑваш халӑхӗ наци пулса ӳссе ҫитнине, вӑл хӑйӗн шӑпине хӑй тӗллӗн, хӑй пултарнӑ пек татса парас ӗҫре малтанхи чи йывӑр утӑма тумалӑх хӑюлланнине пӗлтерет. Кунсӑр пуҫсӑр тата ҫак декрет пирӗн халӑхшӑн вӑл ӗмӗр ӗмӗр-ӗмӗрӗпе ют халӑх тата ун патшалӑх айӗнче асапланса пурӑнни вӑл унӑн хӗн-хурлӑ историне кӗрсе кӑна кӗрсе юлнине пӗлтернӗ. Ҫӗре ҫинчен пуҫ таяр та вӗсене ҫавӑншӑн чыс та мухтав юрри юрлар, ҫав вӑхӑтра Чӑваш патшалӑхне йӗркелесе яраканнисем. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш патшалӑхне пуҫласа йӗркелесе яракансене Чӑваш аталану партийӗн пыскашшӗсем тесе калас килет ман. Ҫак историллӗ декретран пуҫланнӑ та тапраннӑ вара пирӗн халӑхӑн наци патшалӑхлӑхне йӗркелесси. Ҫав тери тумхахлӑн та кӑткӑссӑн пулса иртнӗ вӑл процесс. Самана май ылмашӑнса, улшӑнса тата пиҫӗхсе пынӑ чӑваш 20-мӗш ӗмӗрте хӑйӗн патшалӑхлӑхне, ҫавна май тата хӑйӗн историне йӗркелес, майлаштарса пырас ӗҫ. Тем пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулсан та декрет йышӑнса хӑварни хамӑрӑн патшалӑхланассин пӗрремӗш утӑмӗ анчах пулнӑ. Пирӗн патшалӑхӑн арканнӑ импери ишӗлчӗкӗсенчен амаланса ҫуралакан ҫӗнӗ политика системинче хӑйӗн политикӑпа право статусӗ пирки те, унӑн административлӑ территорийӗсен чиккисем пирки те, экономикӑпа культура аталанӑвӗ пирки те нумай вӑй хурса кӗрешмелле пулнӑ. Право тӗлӗшӗнчен пирӗн патшалӑх хӑйӗн политика статусне чӑнахах та патшалӑх пек йӗркелесе легитимизацилесси вӑл 1926 ҫулхи январӗн 26-мӗшӗпе 31-мӗшӗнче пулса иртнӗ Советсен пӗрремӗш съездӗнче йышӑнса хӑварнӑ Чӑваш АССР Конституципе йӗркеленсе пӗтнӗ теме пулать. Самана ылмашӑнса пынӑ май чӑваш нацийӗн те, патшалӑхӗн те ӑна май трансформациленме лекнӗ. Чӑваш АССРӗн 1937 ҫулхи июлӗн 18-мӗшӗпе 1978 ҫулхи майӗн 30-мӗшӗсенче йышӑннӑ Конституцийӗсем СССР политика системи ылмашӑннӑ май пирӗн патшалӑх тытӑмӗ те ылмашӑнса пынине ҫирӗплетсе хӑварнӑ. Пирӗншӗн, ҫакӑнта мана итлесе лараканнисемшӗн чи хӑрушши, паллах, 1900. 37-мӗш ҫулта хамӑр тӑван патшалӑх Чӑваш патшалӑхӗн вӑл вӑхӑтри чи аслӑ влаҫ органӗ йышӑнса хӑварнӑ Конституци, ӑна Сталин Конституцийӗ те тесе тенӗ хӑй вӑхӑтра, чӑваш чӗлхине патшалӑх чӗлхи шутӗнчен кӑларса пӑрахни пулса тӑрать. Статуса ҫав вӑхӑтрах пӑрахнӑ. Мӗншӗн тесен, ман шутпа, Чӑваш патшалӑхӗ текен политика институчӗ чӑннипех те хамӑрӑн Чӑваш патшалӑхӗ пулма пӑрахса хӑйне евӗрлӗ РСФСР административлӑ территориллӗ тытӑм пек анчах тӑрса юлнӑ. Унсӑрӑн пуҫсӑр тата вӑл вӑхӑтран мӗн пур пек ыйтусене ҫав шутра наци политикине те патшалӑх влаҫӗн тытӑмӗ мар, парти органӗсем татса пама тытӑнаҫҫӗ. 40 ҫул каялла, 1971 ҫулта КПСС-ӗн 24-мӗш съездӗнче Чӑваш Совет Союзӗнче унӑн территорийӗнче пурӑнакан халӑхсен кашни уйрӑмлӑхӗсем хӑй евӗрлӗхӗсем йӑшса пӗтсе пынипе историллӗ ҫӗнӗ сообщество совет халӑхӗ йӗркелени пирки пӗлтернӗ. Пуҫланнӑ вара Совет Союзне кӗрекен пур халӑхран искусствӑллӑ халӑх тӑвасси. Практикӑра вӑл мӗн пур пек халӑхсене пӗр вырӑс халӑхӗ ҫумне пуҫтарасси, вӗсене майӗпен вырӑслантарасси анчах пулса тӑнӑ. Паллах, ҫав япала нимӗнле халӑха та килӗшме пултарайман. Ҫавӑн пек волюнтаризмла киревсӗрле процессем Совет Союзӗ текен капмар патшалӑха шалтан аркатма пуҫларӗҫ те, пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсем вӗҫленнӗ тӗле СССР арканма пуҫларӗ, унтан пурӑнакан кашни халӑх хӑйӗн шӑпи пирки ытларах шухӑшлама пуҫларӗ, хӑйӗн пурнӑҫне хӑйне кирлӗ пек хӑй пултарнӑ таран йӗркелеме тытӑнчӗ. Ытти аталаннӑ халӑхсем пекех чӑваш халӑхӗ те ҫав процесран айккинче тӑрса юлма пултарайман паллах. Союзӑн КПСС-ӗн влаҫ тытӑмӗ хавшанӑ вӑхӑтра пирӗн те тӗнчере, Совет Союзӗпе Раҫҫейре хамӑр вырӑна тупса палӑртма, тӑван патшалӑха тӗпрен ҫӗнетсе самана майлаштарма, политика системине трансформацилеме лекрӗ пирӗн. Ун пек чухне ҫак япаласем питӗ хӑвӑрттӑн туса ирттермесессӗн эпир кая тӑрса юлма пултараттӑмӑр. Самана вӑл хӑех пирӗн халӑха, унӑн шӑпи пирки шухӑшлакансене пӗр ҫӗре пуҫтарӑнса пӑчӑртантарчӗ, чӑмӑртантарчӗ, консолидацилентерчӗ. Чӑваш аталанӑвӗ парти тесе ятланса пуҫтарӑнтӑмӑр та вара эпир ҫавӑн чухне. Вӑл организацион йӗри-тавра пуҫтарӑннисем темиҫе ҫул хушшинчех Чӑваш патшалӑхӗн политика системине тӗпрен ылмаштарас, унӑн паянхи пурнӑҫа юрӑхлӑ право никӗсне хывса хӑварас ӗҫре питӗ пысӑк витӗм кӳме пултарчӗҫ. Чӑваш патшалӑхлӑхне аталантарса пырас ӗҫри ҫирӗммӗш ӗмӗрти хӑйне евӗрлӗ результачӗ триумфӗ вӑл 1990 ҫулхи октябрӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш АССР Аслӑ Канашӗ йышӑнса хӑварнӑ Чӑваш Республикин патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан деклараци пулса тӑрса юлчӗ.